Más arriba, pues, takaya mana huqariqpaqa. Ñuqawan rimamuy, la alabanza. Fuerte la alabanza. La de equipo sayaqtani, temanchikmi kanqa la alabanza. Abrázale. Abrázale, abrázale. Cielopi kawsaq taytallay, yachaytaña. Fuerte, cielopi kawsaq Dios nillay. Y yachaspa willaspa predicaspa, cieloykiman chayanaypaq. Yachaspa willaspa predicaspa, gloriaykiman chayanaypaq. Ustedes solitos, cielopi kawsaq taytallay. Ganaswan, cielopi kawsaq. Y yachaspa willaspa predicaspa, gloriaykiman chayan. Y yachaspa willaspa predicaspa, gloriaykiman chayanay. Levanta la mano y altuta qhawari. Kallpa hukuq Dios nillay, kallpallayta yapaykuway. Kallpa hukuq taytallay, kallpallayta. Palabrallayki willanaypaq, mensajillayki apanay. Palabrallayki willanaypaq, mensajillayki yachanaypaq. A su nombre, a su gloria. Tiyakuykunan ichaqa. Kichaykurusun apurauchallaman, libro de Salmos. Capítulo 150, verso 6. Salmo 150, verso 6. Tarikuchikñachu? Aguantawanki, ojalá ya. Salmo 150, verso 6. Sayarikuswanchu leykunanchikpaq? Sayariya, pero. Ñawillaykiña qampaqa tikrakamuchkan. Leísun. Todo lo que respira, alabe a Jehová. Aleluya. A ver, una vez más. Todo lo que respira, alabe a Jehová. Aleluya. Tiyaykuychik. Palabra, alabanza ninanqa hawamuy, yupaychay ninanmi, hatunchay ninanmi, hawamuy warmi. Dios taytaman taki ninanmi. Dios taytam qharita, warmita, wawata, sipasta crearqa imapaq? Payta alabanapaq. Sachas Diosta alaban kuyurispa. Hawamuy warmi. Yakus Diosta alaban qaparispa. Aún waytapas Diostas alaban panchirispa. Wak cielo qawasqaykipit intis Diosta alaban kanchastin. Tuta qawarisqayki killas Diosta alaban kanchastin. Chaskakuna, lucerokunas Diosta alaban kanchastin. Wak cielo nisqanpiqa kachkansi millares, millares de ángeles. Llapa angelsi Diosta alaban. Kachkansi achka serafines. Qalay serafinsi Diosta alaban. Kachkansi querubines. Achka millares y millaresi querubinpas Diosta alaban. ¿Sabes imaynam paykunapa takin? Santo, santo, santo niq takiwansi Diosta alabanku. Qanwan ñuqaqa cuando alabanza hora chayaramunqa hinaptinqa manam cualquier runatachu alabanki. Manam kay pachapi yesomanta, maderamanta, perqamanta, mitumanta ruwaq Diostachu alabanki. Qanwan ñuqaqa alabanchik kawsakuq Diostam. Chaymi kanan honra, gloria y alabanza hanaq pacha Dios Taytanchikman. Amén. Levanta la mano altoman, huqariy. Levanta pues la mano. Apenas waman rasu waytapallana. Makita huqariy altoman. Rimamuy honra, gloria, alabanza. Pipaqtaq kanqa? Qhawaria pero altota, gracias Dios ni. Chaymi David rimarispan nichkan Salmos libropi. Qalay samariq todo lo que respira, alabe a Jehová. Qharipas alabachun, warmipas alabachun, sipaspas alabachun, bandawanpas alabachun, orquestawanpas alabachun, pinkulluwanpas alabachun, bombowanpas alabachun, mas rumiwanpas alabachun, porque merece honra, gloria y alabanza. Pipaqtaq takinchik? Rimamuy yo, pipaqmi takinchik? Pero ¿cómo alabas ahora? Queso ruwachkaq hina qam winkuqa, winkutianki. Hinalla vidayki kachkan. Samanta arsipa wawqin kaypi tiyachkanki. Solamente has cambiado letras. Alabanzaqa dirigisqam kayta deben, mana pampamanchu. Alabanzaqa dirigisqa kayta debe Dios Taytapaqmi. Rabiaypas, winkuypas, kuchpakuypas. Alabanzaqa manam ñuqanchikpaqchu. Alabanzaqa manam qampaqchu. Alabanzaqa Dios Taytapaqmi. Inti unanchaq Diospa, vidayki unanchaq Diospa, tukuy kay mundo unanchaq Diospa, tukuy kay Dios Tayta, tukuy ima ruwaq Diosmanmi alabanzanchik kayta deben. Chaymi nin todo lo que respira alabe a Jehová. A ver, no me entiendes. Ven, papá. Bendiciones. Ven, pues. Matamoros, para Ven, el papito. hermano Amando Firmamuwaqmi. Corre, pues, papá. Desde Huancavelica, ven. Luqoyo, qampas hamuy. Hamuy ya. No sé para qué me han traído. ¿Ah? Chayllapi sayay. Levanten la mano hacia arriba. Más que lo llaman. Rimamuy, alabanza. Fuerte. Ganaswan ya. Adoración, rimamuy. Cántico nuevo. Más cántico nuevo. A ver, qamkunalla. Alabanza. Adoración. Cántico nuevo. Imaninantaq palabra alabanza? Alabanzaqa hatunmi kanki Dios ninanmi. Poderniyuqmi kanki Dios ninanmi. Sutikim hatun Dios ninanmi. Misericordioso Diosmi kanki ninanmi. Manam pi runapas qam hinaqa kanchu Dios ninanmi. Esa es la alabanza. A ver, yapaykurusun, yapaykurusun. Warmata haw. A su nombre. A ver, levanta la mano arriba. Arriba pues la mano. Yapaykusun yapamanta. Allinchu. Cielopi kawsaq. Fuerte. Yachaytaña. Saludos para la hermana Teresa Castillo Sedano. Fuertita. Yachaytaña. Frank Matamoros. Desde Yachaspa. Lima, la capital. Bendiciones. Gloria y timbar. Y yachaspa willaspa. Gloria y timbar. Mayqintaq chay alabanza o chay cántico takisqanchik. Alabanzachu kanman, adoracionchu kanman o cántico nuevochu kanman. Hablen. Es alabanza. Porque ñuqam Diosta nichkani cielopi kawsaq Dios Tayta. A veces ñuqanchik medio tikrampam kanchik. Imataya takinkipas. Imataya rimankipas. No te juzgo, perdóname banda, perdóname orquesta, perdónenme hijos, pero necesario kaymanta rimarinay kunan tarde karqa. Ichapas ñuqa fallachkaymanpas, pero perdónenme. Cuando alabanza chayaramun hinaptinqa, takinanchikqa Dios Taytamanmi kayta deben. Porque chaypaqmi creasqa kanchik ñuqanchik. A su nombre. Gloria a Dios. Pero si ñuqa takisaq runachik nillawaptinchu wañukuq niwachkanki. Para sí ¿Qué cosa he hecho? ¿Es alabanza? ¿Adoración kanman? ¿Cántico nuevo kanman? Ninguno. A veces medio tikrampam kanchik. Chachascha. Arañita venenosa. Dios Taytataqa gustanmi payta yupaychanata. Porque payqa kawsanmi alabanzapa chawpinpi. A su nombre, a su nombre, a su nombre, a su nombre. Sigichaykimaraqchu. Entonces levanta la mano, alabanzaqa, hablen. Rimamuy, alabanzaqa. Dios Tayta hatunchaymi. Poderniyuq Dios ninanmi. Atiyniyuq Dios ninanmi. Chay tiyaqta ni, takinaykiqa kanqa altuman qhawaqta ni. Dile, dile, abrázale. Abrázale, vamos, dile. Takinkiqa altuman qhawaqtam ni, chay tiyaqta. Puñuptin kunkanta pero listo está la orquesta para integrar. Amén. A su nombre. Yapachayki manasu. Qarquruwaypas Castillapata. Pero kaymi especialmente achka demoniom kachkan en las redes. Imatañaya hurqukamun vidanmanta, pasasqanmanta, warminmanta, churinmanta. Chayqa kanmanmi cántico, pero manam alabanzachu chayqa. Alabanzaqa Dios Tayta yupaychaymi kachkan. Maypitaq chay nin? Abra su Biblia, vamos a Apocalipsis. Ahí nomás ustedes. Para que no me miras con ojos de lechuza. Capítulo 5, verso 13. Incrédulo kanchik muchas veces ñuqanchik. Apocalipsis, capítulo, maytataq riwachkan kay taytaku. 5:13. Diospa tukuy ima unanchaspapas, otaq hanaq pachapi, kay pachapi, uku pachapi, hinaspa lamar qochapi kaqkunapas, kaynatam nirqaku: Tiyananpi Dios Diostayá carnerotawan wiña wiñaypaq adorasun. 1, 2, yupaychasun. 3, hatunchasun. Hinaspa kallpasapapaq hapisun. Ahí está. Cuatro cosas. Qhawarimuy kunan ichaqa. Mira, Juan Bautista, Juan apóstol rimarispanmi nichkan kaynata, qawamuy. Altopi kaq creasqa kaqkuna, kay allpapi kaq creasqa kaqkuna, qawamuyá. Yakukunpi kaq creasqa kaqkuna, Dios Taytata alabaychik. A su nombre. Alabaychik. Porque estamos con alabanza primero. Imata ruwasun? Cuando alabanzamanta rimasa, pimanta hatunchasaq ñuqa. Hablen. Dios. Rimamuy llapakuyu. Levanta pues la mano hacia arriba. No sé qué tienen ustedes. Makita huqariy altoman. Si me botas, me voy. Pero makita huqariy altoman. Rimamuy alabanzaqa fuerte. Kuchupi kaq rimamuy alabanzaqa. Dios Tayta hatunchaymi kachkan. Claro. Y eso haces en tu culto. Si ñuqa takisaq sanullaraq kachkaptiykim Diosnillayqa nisuchkanki. ¿Cuál es? ¿Alabanza? ¿Adoración? ¿O cántico? Imaypitaq ñuqa takiyman ese cántico? Todo tiene lugar, hora y fecha. Dios Taytapa wasinpiqa netamente ñuqaqa yupaychanay Diosninchikta. Porque es incomparable. A su nombre, gloria. A su nombre. A su nombre. Yapachaykimanraqchu? Siguichaykimanraqchu? Entonces chay tiyaqta ni alaba y Diosta ni. Abrázale. Terminó chachasa, dile, dile. Por eso, banda, orquesta, pastores, ñuqamanta qallaykuspa, pipas maypas takinqa, llaqtatam apanan. Maymanmi apanqa llaqtata? Dios Taytata alabananpaq, yupaychananpaq. Ñuqaykupa misionniykuqa kay pachallapim tukuykun. Acá nomás se acaba. Pero qamkunaqa por los siglos de los siglos adorasun Diosninchikta. Alabaremos a Él. Entonces no te canses de aplaudir, de alabar al Señor. A su nombre, gloria. Hablen conmigo. Fuerte, fuerte. Fuerte. Ahora, ima ninantaq chay adoración kanman? Adoración ninanqa qamllam kanki dueño vidaypaq, kuyakuqmi kanki Dios, amorosom kanki Dios, kuyakuykim papá, Salmo 18, 1 nisqanpi hinapa, te amo Jehová. Pikunataq Diosta kuyan? A ver, levanten la mano. ¿Podemos cantar? Entonces levanta la mano pues arriba. Estamos aprendiendo algo. Te amo, te amo. Sentadito nomás. Te amo. Fuerte. Prometo. ¿Cuál es? Alabanza. Mayqintaq? Por eso yachanayki imatam takichkanki Diospa wasinpi. Ahora sabes, si ñuqata ministerio, a ver, ya, ministerio Incañán, ejemplo. Takiykunqa o dirigikuwasun alabanzapi. Mira, mira, hawamuy kayman. Alabanzaman ya pasaykurusaq. Si ñuqa takichkani, hay poder en el nombre. Imataq llaqtawan pasarinqa? Espíritu Santo. Imataq llaqtawan sucedinqa? Hablen. Llaqtam kuyuriyta qallaykunqa. Bendiciones, hermana Jennifer. Llaqtam hatun gozota chaskikunqa. Hermana Elizabeth. Pero cuando llaqta kuyurichkanña, segundo takiypi ñuqa nisaq, maytam richkanki. Imatataq chaywan ñuqa ruwaramuni? Apagas. Pero eso hacen ustedes. Chayta tukurunki yapamantañataq. Algo está descendiendo. Huqarinkiñataq. Chaymanta takiramunki. Ripukusaqmi, pasakusaqmi, ripuya. ¿Qué pasó ahí? Bendiciones, hermana Nancy Cárdenas. Ya has bajado. Por eso, cuando takinki Dios Taytaman, si takinki cántico, canta cántico. Si takinki llaqta kusirinanpaq hina, canta también. A su nombre, a su nombre, levanta la mano, adoraykim Dios mi. Fuerte, adoraykim Dios. ¿Cuántos adoran a Dios? Entonces aplaude, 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 aplaude. A su nombre. Pitam adorasun. Pero ahora, ¿qué cantas usted? veces duele. Pero manam ñuqa kay misionmantachu kani, manam kayllapitaqchu qawani. Qawamuni Andahuaylaspi, qawamuni Cajamarcapi, da ganas de correr y quitar el micrófono, pero a veces no puedo hacer nada porque soy invitado. Pero sí, kunan tarde oportunidad karqa, llaqchaykunaypaq, ñuqa ninaypaq, ñuqamanta qallaykuspa hay que cambiar nuestra forma de alabar al Señor. A su nombre, gloria. Dios Taytaman alabanankupaqqa, pachaykipas, pantalonnikipas, camisaykipas, kayta deben de acuerdo a un ministro. Pero los ministerios de este tiempo, acá no veo eso. Otolopa hina, chukchampas, ajustasqa pantalonninpas. ¿Qué es eso? Qamqa kanki adoradormi. Y Dios Tayta adoraqkunaqa le alaban en espíritu y en verdad. A su nombre, a su gloria, levanten la mano. Adoro, hablen. Adoro, porque Él vive. Por eso, kunan kutinki iglesiaykiman, kutinki wasikiman. Si pipas qayaykusunki alabanzapaq, sepa, yachay, imaynam takiyta. Ministerio kaqpas ya debe saber su nota. Ima notapim takichkan, ima notapim takinqa. Lapichu takinqa, dopichu takinqa, mipichu, no lo sé. Pero chaypaqmi qam capacitasqa kanayki. Dios Taytaqa manam cualquier Dioschu. Dios Taytaqa kawsaq Diosmi. A su nombre. Qammantaqa Solicia de. Cindy Álvarez Valverde. Wañurunñachu? Allinraqmi qammantaqa chay warmipas. Claro. Es que a mí me duele, hermano. ¿O cómo se sienten ustedes? Pero ¿quién es el culpable? Son los pastores. Es que, hermana, yachananchikchu edificayta, kayna melodía, kaynatam tocanki, mana yachaspa ñuqanchikpas al toque, mandamos y mandamos. Ahora, ¿sabes esto? A su nombre. Yapachaykimanraqchu? Tukuruymanñachu? Ñawillaykiña qampaqa tikraktiyamuchkan qawaspa. Condenadopaq hinapas. Levanta la mano rabiaqkuna. Chaqaya. Kachkanraqmi iskayllapas kaypi. Hina rabiasqay. Almaymi quedaram Acobambapi mancharisqa kachkan. A su nombre. Imam kasqa. Fuerte. Pimanmi kanqa takinchik. Fuerte. Chaymi Isaías libropi. A ver, vamos a cantar. Levanten la mano. Vamos, vamos. Santo, santo. Fuerte. Santo. Santo. Y es todo condeno. Santo es el Señor. Dar. ¿Alabanza o adoración? Entonces adora a tu Padre. Pero qam waman raso ni kuyurichu. Que no avanza. Hinalla kachkan qusan maqaq, warmin haytaq, pero ni takinchu ni aplaudinchu. Puntatam takina karqa, no había bombo, sino karqa asno. Wañusqa asnopa kirun karqa, chaypa sutin hikaco de burro, qhawamuy. Chay asno wañuruq 30 años, hinatin umanta hapiptin como sonaja sonaba la cabeza de burro. Con eso alababan a Dios. Pero ustedes, si no toca la orquesta, si no toca la banda, si no toca el ministerio, no canto. Pero Santiagopaq ichaqa antinayki sayarin condenado. Chaypaq ichaqa cuerpoyki kuyun. Pero Diospaqa ni kuyunkichu. Diospaqa ni taqllakunkichu. Diospaqa ni aleluya ninkichu. Diospaqa ni gloria a Dios ninkichu. Él merece honra, gloria y alabanza. A su nombre. A su nombre, a su nombre. Chaytam nichkan, adoren. Ahora cántico nuevo. Cántico nuevo, hawamuy. Imataq kanman cántico nuevo? Quizás wawqi animanaypaq. Quizás pani animanaypaq, sí. Chaymi bien claro sayaykuspa ninayki, hermano, kunan tutam vamos a hacer cántico nuevo, Dios Taytapaq, ahí sí puedes cantar, no hay problema. Cántico nuevo, pero sin cambiar letras. Montón de demonios que me están viendo ahorita. Han cambiado en arpa, qué lindos son tus ojos como las llamas de fuego. ¿Han escuchado? Falta tinya numayapa bailar. Y faltan torollaña kaypi. Waqranpi rinanchikpaq. Nosotros somos culpables. Nosotros somos los que contratamos. Por eso sepan, papacitos, cambiemos esta actitud. A su nombre, gloria. A su nombre. Yapachayki maraqchu. Pasawaychik. Ahora sí, vamos a empezar. Levanten la mano hacia arriba. Arriba, arriba, hablen conmigo. Alabanzaga. Fuerte, alabanzaga. Apamun liberación. Ojo, este parlante. En mi fiesta son testigos. Kainamuara micro, yo lo despaché, hermano, un día. Hawamuy. Imatam apamun alabanza. A ver, levanta la mano. Liberación, hablen. Fuerte, liberación. A ver, abra su Biblia. Vamos a la Biblia. ¿Dónde dice eso? Primera de Samuel. Capítulo 16. Verso 23. Imaninta. Vamos a leer. Primera de Samuel, capítulo 16, verso 23. Cuando el espíritu malo de parte de Dios venía sobre Saúl, David, ¿qué cosa hacía? Fuerte, ima tocasqa? Pinkuyu, ¿cómo que pinkuyu? El arpa tocaba con su mano y Saúl tenía, ¿qué cosa? Alivio y estaba mejor y el espíritu malo se apartaba de él. Mira, mira, abajo. ¿Quién trae la alabanza? ¿Qué cosa trae la alabanza? Que escúchame, coño, hablen. Liberación. Por eso cuando usted canta, yo felicito al ministerio. Ya ataque, felicitani ñuqa. Allin ministerioqa llaqtatam apanqa poder de Dios sintinanpaq. Ciegoyasqapas hamurqanki, cancerniyuqpas hamurqanki, problemayuqpas hamurqanki, ima quizás hamurqanki quyasqapas, alabanzapa chawpinpi halay cadena ripunqa, alabanzapa chawpinpi halay demonio lluqsinqa, porque hay poder en la alabanza. A su nombre, levanta la mano, hay poder. Rimamuy, hay poder en la alabanza. Chay tiyaqta hay poder en la alabanza. Abrázale. Cuando Saúl karqa loco, muspakuq, ¿qué cosa hacía? A ver, ven arpista con tu arpa, corra. Corremos ya. Corre, corre, arpa. Apurauchallaman, papá. Mayñaya kay runa. ¿Qué cosa han hecho su arpa? Corre, corre, corre. Vamos a aprender con ejemplos. A ver, ven. Pukachamanta hamuy, papá, ham. Con tu silla, con tu silla. Hombropi arpaykita, papá. ¿Así vas a tocar, hijo? Ya, muy bien. Ahí nomás, ahí nomás, ahí nomás, hijo. Kaymi por eso. Alabanzaqa no es cualquiera, hermano. Chaypi tiyay. Tú eres loco. Yanqapas yanqa haywaykachakuy. Amasta ya, pampatapas raskay, no sé. Siga, siga, siga hasta acabar. Chaynam karqa Saúl. Qamqa siga, papá, siga, siga. Chaynam karqa Saúl. ¿Cómo era? Levanten la mano. Levanten la mano. Arriba, arriba, arriba. Loco, hablen conmigo. Fuerte, loco. Pero imataq pasarqa cuando Saúl loco kaptin? ¿Qué pasaba cuando tocaba la alabanza? Toca, toca, toca. ¿Qué pasaba? Todo su loquería pasaba. Hawkaya tiyara, tiyara yaykunan ichaqa. Siéntate, papá. Cruzaba su mano y estaba tranquilo. ¿Por qué? Porque la alabanza, tú sigas tocando. Porque la alabanza tiene poder. Levanten la mano. Arriba, arriba, la alabanza. Fuerte, la alabanza. Tiene poder. Fuerte, tiene poder. Rimari, tiene poder. Kaynata haywari, tiene poder. Chay tiyaqtani, tiene poder. Abraza. Ahora, cada vez que sonaba la arpa, su loquería calmaba. ¿Qué significa esto? Cuando usted alaba, Dios está en medio de la alabanza. ¿Cuántos decimos amén? Por eso cuando alabanza qallaykunqa, ganaswan taqllakuy, ganaswan danzay, ganaswan saltay, porque Dios tayta obrata ruwanman en medio de la alabanza. A su nombre. Orquestawanchu kan alabanza, ganaswan taqllakuy. Bandawanchu kan alabanza, ganaswan taqllakuy. En pocas palabras, uno mismo maskasun esa sanidad, esa liberación. Gracias, hijos. A su nombre, a su nombre. ¿Han entendido? Yamachaykimanraqchu. Levanta la mano, trae liberación. Fuerte. Bendiciones, hermano Evaristo de Fuerte, trae liberación. Bendiciones. Ahora, depende de quién. ¿Del ministerio? ¿Ah? De Dios. Chaytapas maymanta qurqurunchik ministerio. Es salmista. Ministerio de Educación, de Transporte. Por eso falta de enseñanza, hijos. A veces ima sutitañaya churakurunchikpas. Ministerio fuego cayendo del cielo. Y cuando cantas no sucede nada. Manam ni chuspipas kuyurinchu, pero sutiki cayendo fuego del cielo. ¿Te das cuenta? Por eso, un católico ñuqata niwarqa, Pastor Ángel, altarpi sayanaypaqqa, zapatoypas limpiom kanan, mediasniypas limpiom kanan, perdóname, hasta ropa interiorniypas limpiom kayta deben. Wow, hermano, casi caí para atrás. Porque tú alabas, diriges al que vive por los siglos y de los siglos. A su nombre. ¿Duele esta palabra? ¿Para qué me invitas? Tú no me has invitado, papá me ha traído. Hinaña, rabiaypas, volintipas. Imapas. rabiawanchu. Levanta la mano, rabiaqkuna. Poquito más. Levanta la mano. Una vez más, la alabanza trae qué cosa? Por eso, manachu kunan kanman motivo kunan tarde. Tuta kachkanra. Paqarin temprano kachkanra. Punchaw kachkanra. Tardeman kachkanra. Uno mismo lugarta churakuykusun hinaspa uno mismo tukuy sunqu Diosman asuykusun munasqanta ñuqanchikwan Dios Tayta ruwachun. A su nombre, silla de ruedapi tiyaq tanqakusqa kutichun wasinman. Manaña sayariq saltastin kutichun wasinman. Manaña uyariq uyaristin kutichun wasinman. Manaña rimaq rimastin kutichun wasinman, porque la alabanza tiene poder. A su nombre. ¿Qué tiene la alabanza? ¿Qué tiene la alabanza? Por eso aprende. Hasta los artistas nos ganan a nosotros. Martina Malacara, ¿cómo es su vestimenta? ¿Ah? Pero nosotros después, hijito, ya. A su nombre, gloria. Por eso trae liberación. Y no olvides eso. Ama qunqaychu kaytaqa. Por eso, cuando cultonchik qallaykunqaña, ojo, tukuyñaqa pastorninchikkuna qaqchakunku, pasen delante, avancen delante, nada. Mas kunkanllapisqapas mana kuyuriq kachkanki. ¿Hasta cuándo? Sutikipa castilla pataraqtaq. Torre, duro, piedra, áspero. Bendiciones. Alaba a tu Padre. Levanta la mano. A su nombre, gloria. A su nombre. A ver, una vez más vamos a decirlo. Levanta la mano hacia arriba. Pero cierra los ojos, cierra los ojos. Canta a tu Padre. Santo. Bendiciones, mi hermano Ángel Guaroc Asto. Bendiciones, gracias por las palabras, por los comentarios. Bendiciones. Santo el Señor, es todopoderoso. Bendiciones, mi hermano Aquiles Cárdenas. Santo Para la hermana Flor Ramos Quispe. Saludando allá por Huancayo, la familia Ramos Quispe. Siente esa alabanza. Manam qamqa calabazachu kanki, papito. Alabanzapa ukunman yaykuy. Qunqay kuchikimanta, wasikimanta, allquykimanta qunqaruy. Alabanza ahora, concentrakuy netamente. Dios Tayta alabayman. Hinaptinmi qawanki Dios Tayta obra ruwasqanta vidaykipi. A su nombre. Cuartoykipipas, camaykipipas, vacaykipaq qipanpipas, chakraykipipas, alabay Diosta. Manam kayllapichu liberación kanman. Diospa voluntadninqa kanmanmi chakrayki ukunpipas, wasiki ukunpipas, mas montepipas, mas viajepipas. Nunca olvides la alabanza, canta. A su nombre. Gloria a Dios. ¿Cuántos alaban al Señor? Hermana Michelle Hunt. ¿Cuántos alaban al Señor? Vamos compartiendo. Pero aplaude pues con gozo. 100 personitas, hermanos. Otro, abra su Biblia. Hechos capítulo 16, verso 25. Hechos 16, 25. Kunanñam haqchaykuchkayki paqarin mana lugarta quwanqakuñachu. 16, 25. Pero a medianoche, orando Pablo y Silas, ¿qué cosa hacían? ¿Qué cosa cantaban? Y los presos. Ahora, ¿qué pasó? Entonces sobrevino de repente un gran terremoto, de tal manera que los cimientos de la cárcel se sacudían. Al instante se abrieron las puertas y las cadenas, todos se soltaron. Por eso, imaraykutaq Pablo y Silas qawamuy warmi cárcelman apasqa karqa? ¿Por qué? Tiyasqanrayku, mikusqanrayku, Castilla pata hina kasqanrayku, burro was nisqanrayku. ¿Ah? Kaypi pinqakuypaq peleasqanrayku. Chayraykuchu apasqa karqa Pablo y Silas? Dios Taytapa palabranta predicasqanrayku. Porque sasam karqa qawamuy chay tiempo Diosmanta rimari, no era como ahora. Agarraban a los hermanos hinaspam kaypi kara poste, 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 igual como este poste, ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, todo alrededor hay poste. Chaymanmi wataruqku hermanokunata qawamuy. Hinaspam bañaykachiqku con aceite. Chaymantam ninata prendeykuqku. Hinaptinmi wawqinchikkuna, Cristopi iñiqkuna rupalqa ninapi. Chaymi emperador romano, dirigente, espadan aptikusqa qawamuy, muyurirqa paykunapa chawpinpi. Ah, qayakuychik masta. Dios kawsaspanqa makiymanta librasunkichik. Ah, qaparichik, ah, qaparichik nispankum qaparirqaku paykuna. Pero kay hermanokunas nirqaku, Gloria a Dios. Aleluya. Bendiciones, hermana Florentina. Mana mancharinikuñachu kañakuytaqa ni rupaytaqa. Astawanmi de una vez ña wañuykuymanku, porque después de esto hatun kusikuymi kachkan hanaq pachapi Dios Taytawan. A su nombre, a su nombre, a su nombre. Apláudelo al Señor. Poquito más. Yapachaykuymanraqchu. Amaña piñasqa qawanwanñachu. Kaynatam predicani, imanasaqman ñuqaqa. Kayna kaptiytaqma punkuta wichqaramuwanku. Llumpastam qaqchakun, llumpastam. Qina wichqamuwachkan, altontapas hamusaqmi porque soy ángel. Ay, ay. Ya no es tiempo de sobarnos, papá. Pruébatachu pasachkanki, icha manachu. No, Señor. Es tiempo de cambiar. A su nombre. Pablo y Silas apasqa karqa mayman a la cárcel. Cárcelmanta al fondo, al más adentro. Mana luz kasqanman, eso es prueba. Kunanqa wichurunki 10 solista, prueba. Eso es prueba. Chakin watasqa, tablawan ruwasqa, makin watasqa, cuerpon watasqa, encadenasqa. Presokunas kachkan, qawarichkan, qawamuy. Pero Pablos nin a Silas, Silas, hawkachi uyarayasun, ¿qué hacemos? Silas contesta, imatam a Pablo ruwasun, ¿qué hacemos? Pablos nin manachu alabaswan Dios Taytata, yo creo kaynaña yarqaymanta kaspa, chirimanta kaspa, yakumanta kaspa, alabanzata takiptinchikqa, yaqapascha Dios Tayta ñuqanchikmanta yuyariruwasun. A su nombre, préstame tu medallo rápidamente. ¿Tienen? ¿Y medallo tienen o no tienen? Estos, hermanos. Todo. Todos los seminarios que tengan, préstanme. Tayta hija, corre chimuyama, iñaya kayqa. A su nombre. Manam kay ritmo karachu. Pero sí había salmos. Por eso la palabra salmo significa alabanza. Levanten la mano hacia arriba. La palabra salmos, hablen. ¿Qué significa? Si munanki takita, de ahí saca. Jehová es mi luz. Y mi salvación. Eso canta. Ahora, ¿qué cosa cantas usted? No sé, chachascha. Ñachu mamayki yachanña chachascha qoya anillo qusqayta. Eso cantas. Bendiciones, hermana Flor Ramos Quispe. Claro. Rosa Palomino. Yo también era cantante, yo también cantaba. Pero cantaron himnos. A su nombre, no chachascha. No an manam paykuna takirqachu runa chiknallawan rimakuwan. No. Ellos cantaron himnos. A su nombre. ¿Qué cosa han cantado? Fuerte. Ahora cuando cantaron himnos, imataq pasasqa? Cadenansi tipikaramun. Chakinpi kaq cadenas paskakaramun. Hinaspas llapa preso pawakaramun. Oiga, qué milagro tan grande la alabanza trae. A su nombre, a su nombre. Chay rebelde qosaykita, toma, aku qosaykita, la alabanza puede cambiar. Pero en su tono canta. Canta con gracia, aunque moviendo la cabeza. Manam Bibliaqa prohibinchu chaytaqa. Yo puedo cantar danzando, saltando, porque alabo a mi Padre. A su nombre, a su nombre. Pero nunca cantes, esto es mi chancho. Agarra, compadre, agarra pues. Otra vez agarra. Happy, pero. Eso hacemos con la alabanza. Por eso hacemos quedar mal el evangelio. El alabanza trae liberación. A su nombre. Silas makinta huqarin, Pablo, estoy libre. Pablopas nin, Silas, yo también estoy libre. Los presos también estamos libres. Y hanay punkus kichakaramun. Guardia se dio cuenta. ¿Qué ha pasado? Hay fiesta. Paykunaqa bautizanakusqan ukupi. Señor guardia, ama mancharichu, manam ripunikuchu, kaypim kachkaniku. Qampas iñiy Dios Taytaman. Paypas iñikaramun. Eso trae la alabanza. A su nombre. Felicitaciones, banda. Felicitaciones, orquesta. Lo que nosotros no podemos hacer llegar, ustedes llevan el mensaje cantado. Pero que haya liberación para el pueblo. Que haya sanidad. Kachun liberación. Oh, sanidad. Eso es fiesta. No aplaudo que tengan dos escenarios. No los voy a aplaudir. Bendiciones, hermano Eusebio de la Cruz. Yo voy a aplaudirlos a ustedes cuando acá sucede prodigios y milagros. Un saludo a la hermana Rosa. A su nombre, a su nombre, a su nombre, a su gloria. Aplaude, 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 aplaude. Llapachaykimanraqchu. Siguichaykimanraqchu. Levanta la mano hacia arriba. Avancha. Levanta la mano arriba, arriba, huqariy. La alabanza. Fuerte la alabanza. Trae liberación. Chay hasta te vas libre. Abraza. Qampas kutichiy, yo también me voy libre. Niya, rimariy. Se pelearon que su taytaku. A su nombre, ¿cómo nos iremos? ¿Cómo nos iremos? Por eso Saúl se calmó. Pablo y Silas se rompió las cadenas. Chaymi sucedina kunan punchaw. Por eso canta con gozo. ¿Cuántos han sentido el poder de Dios? Levanten la mano. Pikunañataq Diospa atiyninta sintiyku. Makita huqariy alto. Amén, gloria a Dios. Pero más alto manganasun. Pikunataq manaraq sintiykunraqchu Dios Taytapa atiyninta. Levanten la mano. Manaraq sintinraqchu. Kunan tarde qampaq kachun hatun reflexión. Kutikuy kaymanta lenguapi rimakustin. Kutikuy kaymanta chiqapta visión qawastin, no yana chancho, yana kuchi, no. No eso. Mira, Dios te dará grandes dones. Kunan imatañaya yana Bendiciones, kuchi hermana purichkan Marta kaypi, Palomino hurquriastin. Payona. Kikinmi chayqa. Verdadero poder de Dios cambia. Pero regresa. Yo también quiero volver a Pampas, sintiendo ese gozo y esa alegría. A su nombre. Gloria a Dios. Quiero regresar a Pampas, Héctor, sintiendo ese fuego, ese poder, ese calor. Por eso canta con gozo. A su nombre. Mueve tus pies, mueve la mano. Watasqa kachkanki como Lázaro. Cuando Lázaro wañukurqa, imawan watarqaku? Con manto. Waskawan liyaykusqaku, saruykusparaq teqoy, teqoyta. Hinaspa uchkuman winasqaku. Mana nunca lluqsimunanpaq nistin. Jesús qayan, Lázaro, lluqsimuy chay machaymanta. Imaynataq lluqsimunqa watasqa qamkuna hina? Kimsa qayaypi kuyurimun. Kaynamun. Cantoman chayamun, pampaman wichiykun. Jesús dijo, paskaychik. Así estás tú también esta tarde. Ni aplaudes, ni levantas la mano. Atado estás. A ver, levanta la mano, aplaude. Fuerte esos aplausos. Que trae la alabanza. Segundo paso. Levanta la mano. Vamos, segundo paso. Esto es palabra, hermano. Makita huqariy altoman. Hermana Florentina Angulo González. Alabanzaqa ni. Rimamuyaw. Alabanzaqa trae victoria. Imata apamun alabanza? Chay tiyaqta ni trae victoria ni. Abra su Biblia. ¿Dónde dice eso? Vamos a la Biblia. Bíblicamente estamos viendo. Segunda de Crónicas. Capítulo 20. Horanchikmi pero haypaykamuchkanki taytakuna. Capítulo 20, Segunda de Crónicas. Verso 14. Que trae la alabanza. ¿Qué dice? A su nombre, a su nombre, a su nombre. ¿Cuántos alaban al Señor? 20:22. Segunda de Crónicas, capítulo 20, verso 22. Cuando comenzaron a entonar cánticos de alabanza, ¿qué pasó? Jehová puso contra los hijos de Amón y de Moab y del monte de Seir las emboscadas de ellos mismos que venían contra Judá, y se mataron los unos los otros. Cuando Josafat carga al rey, hawamuy. Kimsa enemigo, tukumuchkaniña. Contranpi sayarirqa. Amón, Moab y huk llaqtachawan. Bendiciones, hermano César Ortiz Benito. Kimsankus juntanakurunku. Vista Alegre. Hinaspas nin kunanmi ichaqa bombosunchik, maqasunchik, sipisun a Josafat. ¿Sabes imatam kay rey ruwasqa? Llaqtantas huñurun, por eso es muy importante huñulla kananchik. Llaqtantas nin kaynata, llaqta huñunakamuychik, llaqta asuykamuychik, qawarichik, enemigom kaytaña hamuchkan, enemigom ña asuykamuchkanña llaqta. Imatam ruwasun? Saludos, Niptinmi hermana Josafat Carvajal. sayarispan nirqa, Dios Taytallay, kay wasikita chayllaraq ruwaptiykum niwarankiku, si enemigo hamunqa, si peligro hamunqa, si waqay hamunqa, si nanay hamunqa, si unquy hamunqa, ñuqa Tayta Diosmi libraykusaykichik. Se levantó un levita. Y los músicos son levitas. Un levita dijo, Dios Taytaqa quwasunmi victoria. A su nombre, gloria. Chay kuchupi warmi imatam rimanki, qawamuy kay puntaman, mamita. Dios Taytaqa nos dará la victoria. Hinaptin Josafat nin, canten alabanzas entonces. Y cuando cantaron alabanzas, ¿qué ha pasado? Enemigonpa linlinsi upayarusqa. Y entre ellos se mataron. Por eso la alabanza trae victoria. A su nombre, gloria. A su nombre. Levanta la mano hacia arriba. Arriba, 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 y la alabanza. Fuerte la alabanza. Trae victoria. Fuerte, trae victoria. Gracias, hermano. Trae sanidad. Josafat ha vencido con. Y nosotros vamos a vencer con. La Marisa Hernández. Levanta la mano. Para el hermano Aquiles Canta Cárdenas. tu victoria. Ayacucho, gloria a Dios, bendiciones. Nunca desmayes. Te levantamos la mano. Canta tu victoria. Bendiciones, cantemos la victoria, hermano. Y cuando vengan luchas, nuestro salvando. Y cuando vengan Saludos, hermana María Elena a Quispe. nuestro salvando. ¿Hay victoria o no hay victoria en la alabanza? Claro que sí. Vamos, ¿hay victoria o no hay victoria? Problemawan kaspa, egoyasqa kaspa, nanay kaspa, despreciasqa kaspa, criticasqa kaspa, harqusqa kaspa, canta alabanza. Porque hay victoria en la alabanza. Los levitas tocaron su bombo. Los levitas tocaron su pandereta. Los levitas tocaron su cornetilla. ¿Y qué ha pasado? Dios les dio victoria. Por eso aplaude. Compra tu instrumento. Compra tu bombo. Compra tu pandereta. Compra, arma, alaba a tu Dios, hermano. A su nombre, a su nombre. Por eso hay un cántico que dice, ¿han cantado ustedes? Yo le alabo a mi Dios. Si me falta la voz, alabo. ¿Con qué cosa? Hablen pues con las manos. Y si me faltan las manos, alabo. Y si me faltan los pies, esos son los guerreros. Estos hombres de Josafat tocaron su instrumento. Por eso tu instrumento es tu boca. Ahora tú cantas. Canta tu victoria. ¿Cuántas moscas han vuelto? Ah, kutimuchkan qaqaya chuspi. No sucede nada. No va a pasar nada, hijos. Canta con ese gozo. A su nombre. A su nombre. O takinki, pero hawasti, apita hamar hamuramu. Pisinaypas kaypi kachkasqa. Asnunqa, allqunqa, piwan yariharamun. Cuando cantas así como gatito, no sucede nada. Canta con gozo, aplaude con gozo, alaba con gozo, porque hay victoria en la alabanza. A su nombre, a su nombre. Levanta la mano alto, magrimamo y takisaq. Kusikuypi, waqaypi, nanaypi, chiriyaypi, hukmanyaypi, pimanmi takisun. En todo tiempo canta alabanzas. Ahora vez más cantamos, amén. Levanta pues la mano con ganas, pues hermano. Canta tu victoria. Canta tu victoria, hermano. Nunca desmayes. Ustedes mandan. Fuerte Tacochupi Rimari. Luchas. ¿Con qué ganas cantas? A nuestro Salvador venimos. Canta con entusiasmo, con ese gozo de acá adentro que salga con gozo. Canta tu victoria. Eso quiere Dios de nosotros. A su nombre. Acá en Castillapata, a ver los castillapatinos, levanten la mano. Levanten pues. Están en la cocina casi más de 15, 20, 30. Chaymanta mamá, chaymanta, ya, chaymanta. Chaymanta mamá, ya. A ver, pastor, apóyame. Tiyaykachimuy. Mana ñuqantaqa interrumpiwaqmi gustawanchu. Vamos a orar luego. Levanta la mano. Palabrapi ñuqa hapipakuni y palabrata ñuqa willachkani. Luego vamos a orar. Estoy acabando ya. A su nombre. ¿Qué trae la alabanza? ¿Qué trae la alabanza? Imata apamusqa? Los Castilla patinos, especialmente encargar el palo. Pigahuantuy, Payahuantuy, ¿cómo se llama? Ahí sí, hablas con fuerza. Una vapiadita Kirmas, burwas. Pero acá, me aplaudes con gozo, me alabas con gozo. Todo Castillapata debe saber que aquí hay un pueblo que alaba al Señor. A su nombre. Tampoco hay como se. Problema kaptin. Alabasaqchu Dios Taytata icha manachu. ¿Qué dicen? Icha manachu. ¿Dónde dice eso? Abra su Biblia. Vamos a la Biblia. Habacuc, capítulo 3, verso 17. Biblia manta papitos. 3:17 dice: aunque la higuera no florezca, ni las vides hayan frutos, aunque falte el producto del olivo, y los labrados no den mantenimiento, y las ovejas sean quitadas de la manada, y no haya vaca en los corrales, con todo yo me alegraré en Jehová, y me gozaré en el Dios de mi salvación. A su nombre. Termino. Profeta Habacuc nin hawamuy. Israelitas, yo creo kachkankichik 70 años Babilonia llaqtapi. Manaña kanqañachu aceite, azúcar, fideos. Culturanchikpa entiendinaykipaq. Vakaykiña wañunqa. Pobrezaña yaykunqa. Unquyña hamunqa vidaykichikman. Necesariamente kay pasana, kay waqaypa ukunpi ya Diosta alabay. A su nombre, a su nombre. Kay nanaypa ukunpi ya Diosta alabaychik. Hermanos YPJ de Castillapata. Diostaqa no solamente alabes cuando estés sano. Aún unquyaspapas alabay Diosninchikta. Aún waqaypi kaspapas alabay Diosninchikta. Aún nanaypi kaspapas alabay Diosninchikta. Dios Taytataqa gustanmi alabanayki. A él le encanta que levantes la mano siempre. A su nombre, gloria. A su nombre. Levanta la mano. Kuyurichiy kaynata. Chay kuchupi kaq, kuyurichiy mamita. Manaña mikuy kanqañachu, hablen. Rimamuy. Manaña mikuy kanqañachu. Manaña pachay kanqañachu. Runaña contraypi sayarinqa. Animalniña tukunqa. Pero imanintaq yo me gozaré en su presencia. A su nombre. Kunanmi ichaqa takiwaq dando vueltas te alabaré. Ahí sí debes cantar eso. Ahora cantas eso y yaykupaku noma tú. Pa llevar chancho noma cantas. Chaypiqa antinaykipas sayariqraq condenado. Claro, chayllapaq. Ah, qhari ayllu, warmi ayllu, hanamusun. Pastorniyki kayman, hinaspa umapi waqtariyki. Ima pinqaymi kankichik. Padrino kaspa, hermano, pasakuyman sayarikuykuspa. Hukta munachichun. Yo no soy para eso. Si munachiwanqa, recibe, quita, recibe, quita. Hace antojar, hermano. Claro. ¿A dónde estamos llegando? O danzanchik, kaynatami danzanchik, hijo. Ven pues, papito. Danza conmigo acá. Hamuy, hamuy. Así hacemos. Oye, kayman. Kutirimuy kaylawman. Hamuy kayman. Yachaykamusun. Eso haces. ¿De dónde has aprendido eso? ¿De dónde has aprendido eso? Dios merece honra, gloria y alabanza. Sayariykurusun. Param, chayaykaramunchik. Sayariykurusun. Yaqata escaparuqa, ofrenda kunkiraq. A su nombre, sayarichik. Qawarimuy, sayariy mamá. Quizás runakuna qaqchaykuyki. Si nanarachiki, perdóname. Kaynam entendisun. Kaynam huk punchaw wiñarisun. Ñuqatapas huk punchaw qaqchaykuwarakun kayna pata ñuqatapas. Peor ñuqataqa oficinaypi hamuruspa, ¡ah, esto se lava así! Yaqallam ñawillaypas pawarun oficinaypi. Es para uno mismo aprender estas cosas buenas. Quizás amañapas churawankichu programa, no hay problema. Kachkanmi lugar, kunan tukuykuni fiestayta. Mañakaykamuni permisota 20 días voy a salir. Kutiniraqchu qaya wasiyman. Kaynachu qaya kunka, kaynachu qaya wiqawpas. Chayraqcha lunes kutiykusaq. Acá estoy, hermanos, nistin. Pero vengo a traerte la palabra. No te molestes para mí, papito. Yachay alabanzayta. Ahora, ¿cómo se alaba a Dios? Con salto, aplaudiendo, dando vueltas, con instrumentos. Muchos hemos satanizado. No, teclados del diablo. No, qammi diablo kanki. Teclado, los instrumentos es para alabar al Señor. Y cada pueblo tiene su cultura. Yo estaba en Cajamarca. Allá se alaba medio raro. Jesucristo poderoso, Jesucristo poderoso. Ese ritmo. Cada pueblo tiene cultura. Y Huancavelica quizá huaynuchanchikpi quichua, pero alaba con gozo. Ministerio. Banda, orquesta, apasun kay llaqtata, Señorpa atiynin chaskinanpaq. Levanta la mano. Orakuykuswanchu? Icha kachkan kaypi, huk chaychallapas Diosmanta ayqin. Warmipi kaq, qharipi kaq. Kunan tarde, qayasqa kanman Señorpa qayllanman corrikaykamunanpaq. Vidanta riqsikuspa, kawsayninta riqsikuspa. Pawakaykamunman Señorpa qayllanman. Si kanman alguien hinaptinqa, pero levanta la mano hacia arriba. Cantamos un coro y orakuykurusun. Allinchu? Pero levanta la mano hacia arriba. Kay makillaymi taytay piñachisun. Kay sunqullaymi taytay rabiachisun. Hayk'akamaraq taytallay piñachisaq. Hayk'akamaraq Diosnillay piñachisaq. Kay sunqullaymi taytay piñachisun. Kay makillaymi taytay rabiachisun. Hayk'akamaraq taytallay piñachisaq. Hayk'akamaraq Diosnillay rabiachisaq. Hina paraykamuchkachunpas. Diosmanta munaqkuna. Bandapi kaq, orquestapi kaq. Halaycha pawakaykamunchik kay puntaman. Oracionwanmi yanapaykuyta ñuqa munani kunan tarde. Pipas maypas Diosmanta munaq. Corrimuy kay puntaman qunqurastin. Orakuykuytam qampaq munani kallpakamuy, pawakaykamuy. Corrimuy, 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 corrimuy. Volumen al teclado. Kay ñawillaymi taytay piñachisun. Kallpamuy. Kay sunqullaymi Diosllay rabiachisun. Hayk'akamaraq taytallay piñachisay. Hayk'akamaraq Diosnillay rabiachisay. Levanta la mano alto, man. Quizás kay puntopi fallachkarani niwan. Quizás ñuqa como la clase pata ruwachkarani. Pampachaway, perdonaway, mayllaykuway. Perdonaykuway, Padre. Ñuqam culpable kani kayna kanaypaq. Ñuqam kani culpable. Kunanmi yachasaq llaqtayki poder chaskikunanpaq. Makita huqariy, orakuy, orakuy, orakuy. Pampachaway, mayllaykuway, salvaykuway. Gracias, Padre. Vidayta qawariway, sunquyta qawariway. Kay sunqullay, taytay piñachisun. Kay makillay, taytay rabiachisun. Hayk'akamaraq taytallay piñachisaq. Hayk'akamaraq taytallay rabiachisaq. Papá, pampachaway niwan. Pastor Linda waqachini. Churiyki makani, wawayki makani, dile gracias. Mayllaykullaway, hampiykullaway, papá. Gracias, Padre mío. Levanta la mano altoman. Pampachaway ni. La alabanza tiene poder. Kunanmi allinta takisaq. Kunanmi qampaq alabasayki. Soy orador, soy orador. Aplaude, taqllakuy, may kasqaykipi. Aplaude, aplaude, aplaude. Suelta las cadenas, suelta, suelta. Aplaude, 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 aplaude. Suelta las ataduras ahora. Gracias, gracias. Aleluya, aleluya. Qhawarimuway. Panacham hapiykuwanchik. Glorificaykusun Taytanchikman. Bendiciones, hermano Ángel Gracias, Guaroc, Dios nos mío. invita para la fiesta Al Padre, espiritual al Hijo, al allá por Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, Miraflores, Alto, gloria a Dios. Pilcomayo, Huancayo, Sayarinchinchik. los días 5, 6, 7 de septiembre. Si manarachiki perdonaykuway. Dios tayta yanapaykuwasun. Muchas gracias. Kaykamalla ñuqawan. Bendiciones, H. Pastorninchik Pedro, dirección kaqwan continuaykusun. Pikunapaya kay librocha kaypi Está cayendo kachkan. lluvia, hermanos. Posiblemente vamos a cortar la transmisión. Bendiciones para todos. Buenas tardes.